Mag-chat ha, start agad with faith. Ingat sa mga poser. Ano ba yan, friends? Kanina ka pa dyan, di ka man lang mag-drop. Pas ka na. Hi, Freedom. Freedom, follow back, then send me your number. Hi, Cristiano. Start agad with face. Mag-ingat sa mga poser. Start agad with face. Ingat sa mga poser. Ingat sa mga poser, guys. Walang ibang letter sa dulo yan. Mag-end live na ako, guys. Dito kayo mag-chat. Big underscore apple 08. Walang bot, ha. Maraming gumagaya ng account ko. Yung walang bot ang i-chat niyo. Start agad with face. Sakali na pakikinggan, tanalangin na MDS, hello. Ingat sa mga poser. Bad boy. Bad boy, send me your number. I cannot reply. Start agad with face. Mag-end live na ako. James A, send me your number. I cannot reply. Send me number if you want to avail. Start agad with face. Buhay-buhay. Shout out buhay-buhay. James A, send me your number kung mag-a-avail. Mag-a-end live na ako.